Keadaan hati gulungan ulul albab atau khawasul khawas mutmainnah. Ini sebagai penutup. Dengan zikir ismudzat Allah seperti yang telah dijelaskan di atas dapat membentuk seorang mukmin menjadi seorang salik, kemudian menjadi khawas dan akhirnya menjadi khawasul khawas. Orang khawasul khawas inilah yang disebut di dalam Quran anaba ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilahi man anaba alladzina amanu wa tatmainu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatmainul qulub. Dan Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang mukmin yang benar-benar kembali kepada Allah zahir dan batinnya, menjadi seorang munib. Anaba itu jadi munib. Kalau taba yatubu taibun. Mereka adalah orang-orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Tidakkah dengan zikrullah hati menjadi mutmainnah? Kita lihat bagaimana peranan zikir ismudzat Allah berjaya membolehkan seorang mukmin menjadi sebaik-baik hamba Allah yang berhati atau berjiwa mutmainnah. 4 kurnia Allah bagi orang yang berhati mutmainnah disebabkan zikir ismudzat Allah. Tapi saya nak ingatkan kita zikir Allah pun akhirnya Allah juga ke situ juga la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah juga. Sebab itu apa tarekat pun zikirnya ada 2 ni sama ada la ilaha illallah kemudian diikuti Allah atau Allah diikuti la ilaha illallah. Kalau nak sebani Allah dulu kemudian la ilallah kemudian. Kalau dalam yang lain katalah Qadariyah, dia la ilaha illallah dulu baru dia Allah. Sebab Qadariyah dia ambil nak sabani kemudian jadi semua sama. Jadi bila saya sebut zikir ismudzat ni bukan zikir Allah saja tuan-tuan, sama juga zikir tahlil la ilaha illallah, kan Allah itu sama. Ini kalau kita faham. Jangan malam ni kenapa ustaz sebut Allah saja, la ilaha illallah tak ada? Sama. Sebab apa? La ilaha illallah nafi isbat. Nak isbatkan Allah itulah la ilaha illallah, Allah juga sama aja. Suratul Fajri ayat 28, 29, ayat 27 ayat 27, 28, 29, 30. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai nafs, hati atau jiwa yang mutmainnah, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu dalam keadaan redha dan diridai. Maka masuklah kamu dalam gulungan hamba-hambaku dan masuklah ke dalam surgaku. Menurut keterangan setengah orang sufi mengenai ayat tersebut, bahawa bila seorang mukmin telah dapat mencapai hati mutmainnah, maka mereka akan dapat 4 macam kurniaan daripada 4 kurnia dan rahmat Allah. Pertama, hati atau roh atau nafs mereka akan dikurniakan oleh Allah untuk kenal semula seperti roh sebelum masuk ke tubuh. Kenal semula Allah untuk kenal semua Allah seperti roh sebelum masuk ke tubuh kita atau jasad, di mana ketika itu roh manusia kenal Allah dan musyahadah terhadap Allah seperti yang disebut dalam Quran, di mana Allah tanya kepada para roh manusia, Bismillahirrahmanirrahim, alastu birabbikum qalu bala syahidna. Tidakkah aku ini Tuhan kamu wahai para roh manusia? Maka para roh manusia menjawab,
bala syahidna. Jadi bila hati kita mutmainnah ni tuan-tuan, kita kenal semula, musyahadah semula kepada Allah, seperti roh kita belum masuk ke tubuh kita. Dengan itu maka bila hati telah benar-benar mutmainnah, maka Allah angkatkan dan singkapkan berbagai hijab sehingga hati atau roh manusia itu dapat musyahadah terhadap wujudnya Allah. Inilah antara hakikat makrifah Allah yang Allah sampaikan secara laduni atau secara mukasyafah. Bismillahirrahmanirrahim. Fakasyafna anka ghita'aka fabasarukal yawma hadid. Maka kami Allah kasyafkan, ya, ghita, pendinding, penutup yang menutupi pandangan hati anda. Fabasarukal yawma hadid, maka pandangan kamu pada ketika itu sangat tajam. Yang pertama, ya, dibukakan berbagai hijab hati, kita boleh kenal Allah seperti roh kita belum masuk ke tubuh kita. Kedua, Allah kurniakan kepada orang tersebut makam redha dan diredai oleh Allah, radiyatan mardiyah. Ketiga, orang tersebut akan menjadi hamba Allah yang sebenar, tidak menjadi hamba kepada yang lain daripada Allah. Ini berarti orang tersebut telah menjadi orang muhsin atau orang ulul albab yang bila beramal dapat berbuat sebaik-baik amal seperti yang Allah sebutkan dalam firman-Nya, seperti yang telah diterangkan di atas tadi, ya, fabasiril ibad. Akhir sekali, yang keempat, mereka akan dapat nikmat sebaik-baik nikmat di dunia, iaitu hati atau roh mereka dapat musyahadah terhadap Allah. Menurut setengah sufiah, firman Allah yang bermakna masuklah ke surga itu ialah jannatul ajilah, atau surga di dunia ini, iaitu kebahagiaan yang didapati ketika hati berada dalam keadaan musyahadah. Bismillahirrahmanirrahim. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, suratul Rahman. Dan bagi orang yang benar-benar takut kebesaran Tuhannya, itu dua surga. Dua surga ni tuan-tuan bukan besok di akhirat, ada yang sebelah kanan satu macam dua kampung, bukan. Orang sufi kata jannatan itu ialah jannatul ajilah dan jannatul ajilah. Jannatul ajilah, surga ketika hidup di dunia, yaitu apabila hati seorang itu musyahadah terhadap Allah. Inilah dinamakan surga yang pertama, jannatul ajilah. Surga yang kedua, besok di akhirat, dapat memandang Allah dengan mata kepala. Nikmat yang nombor satu di akhirat, memandang Allah dengan mata kepala. Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah mereka pada ketika itu di hari akhirat berseri-seri kerana mereka memandang zat Tuhannya Allah, ya. Abu Talib Maki, tuan-tuan, dalam kitabnya Qutul Qulub, dalam bab taubat, dia menyebutkan gaya penduduk surga ni menikmati berbagai nikmat macam-macam. Ada yang makan-makan, ada berarak, tapi ada satu gunungan itu tidak sibuk barak, tidak sibuk makan, dia duduk saja je. Itulah dikatakan oleh Abu Talib Maki, itulah gulungan orang yang memandang zat Allah dengan mata kepala. Kebahagiaan yang tak boleh nak diceritakan. Bagaimana kebahagiaan ketika itu. Abu Talib Maki ini pengarang kitab Qutul Qulub, meninggal dunia tahun 385 atau 86 Hijrah. Dia lebih dulu dari Imam Ghazali 120 tahun. Imam Ghazali baca buku dia. Kalau tuan-tuan baca dua-dua buku ni, Qutul Qulub baca, Ikhya baca, kita akan dapati, tuan-tuan akan dapati, oh rupanya Imam Ghazali banyak dipengaruhi gaya pemikiran Abu Talib Maki. Jadi setakat inilah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.